¿Qué onda, muñecos? Espero que se encuentre bien. Espero que se encuentre bien chido. Parece que ando recién despierto y no tan como una hora que me levanté, pero parezco que traigo cara de crudo, ¿verdad? Bueno, carnales, el día de hoy voy a llevar mi vehículo a la revisión de Chevrolet. Ya me hicieron el llamado sobre el problema que tienen en las cremalleras para que le pongan el sello. Y de paso le van a checar este ruido que tiene. A ver si puede alcanzar a escuchar. Fíjense, hoy es martes, creo que es 7 u 8 de diciembre. Ahorita os voy a poner aquí abajo. Pero ahí está el ruidito que se escucha al momento de prender el carro en las mañanas. Ahí se escucha más fuerte. Si presiona el embrague se le quita. Miren, ¿te checaron? Suelto. Y esto pasa en las mañanas cuando enciendo el vehículo. Ya les hice de conocimiento a Chevrolet. Aprovechando el motivo del cual voy a llevar el vehículo ahora, van a pues de una vez checar ese detalle de lo del ruido por las mañanas. Y pues a ver qué me dicen, carnales. Así es que vamos a llevarlo. Y ahí les comento cuando esté ahí, a ver qué me dicen, a ver qué rollo. Y espero poder documentarlos para mostrarles, muñecos. Buenos días. Hola, buenos días. ¿Viene a servicio? Sí, así es. ¿Me regalas su nombre? Reyes Valdivia. Reyes Valdivia. Así es. Te voy a hacer unas pequeñas preguntas. Ok. ¿Ha estado en un viaje en los últimos 14 días? No. ¿No? No. ¿Ha tenido contacto cercano con alguien diagnosticado con COVID en las últimas 2 semanas? No. ¿Ha tenido síntomas de resfriado en los últimos 14 días? No. ¿Me firma, por favor? Le tomo su temperatura. Se levanta un poco de aquí. ¿Puede pasar aquí el tapete? Claro. ¿Se da la vuelta? Adelante, bienvenido. Gracias. Ahí está atrás mi carrito, ya lo recibieron. Ahí está bien, ahí está bien. Buenos días. Buenos días. Muñecos, pues ya estoy en mi domicilio, ya dejé el carro en la agencia. No me dejaron grabar cuando ingresé el carro y después del protocolo ahí, que me explicaron qué es lo que le iban a hacer al vehículo. La muchacha que me atendió pidió permiso al gerente para ver si me dejaban grabar. No aceptó debido a que posiblemente pues iba a malinterpretar el video que yo hiciera. Pues yo platiqué con el gerente y le dije que solamente quería documentar todo el proceso que le iban a hacer a mi vehículo, respecto al llamado de parte de General Motors y sobre el ruido que ha hecho mi vehículo poco tiempo de haberlo comprado. Me dijo que posiblemente pues eran condiciones climatológicas el motivo que hiciera ese ruido el carro. Yo solamente le expliqué que iba a documentar y a mostrar solamente lo que era, que no iba a hablar bien ni mal de ellos, porque yo compromisos con ellos no tengo como para alabarlos mucho, o tampoco soy enemigo de ellos como para estarles tirando sin necesidad de que hayan hecho algo malo. Así es que voy a esperar a que me llamen. Al parecer iba a quedar ahora a las 5:20 de la tarde si solamente le hubieran hecho lo del sello en la cremallera, pero se los dejé también para que una vez lo revisaran, sobre el ruido que hace en las mañanas. También la muchacha que me atendió me explicó que como son piezas de desgaste posiblemente no entre en garantía a menos de que sea algo del embrague, algo así me platicó, el cual les hago de conocimiento que no me dejaron grabar todo, pues la explicación que me diera ella para mostrársela a todos ustedes. Así es que poquito de lo que me acuerdo pues se los comento y pues vamos a ver qué pasa al final. Si me pudieron solucionar algo en el carro, pues esperemos que así lo sea, y si no, pues aquí lo vamos a exponer de todos modos para que ustedes pues chequen con su agencia o con su mecánico de confianza en caso de que la agencia pues no se quiera hacer responsable. Si es que pues vamos a echarle fregado a sus muñecos. Una eternidad más tarde. ¿Qué onda, muñecos? Pues hoy es 12 de diciembre, día sábado, y mi carro todavía sigue en la agencia, muñecos. A lo que me he comunicado con la muchacha que me lleva el caso del carro, me dice que pues ya encontraron el problema, que es un problema en la transmisión, pero solamente está en espera de qué solución les dan por parte de la planta. El vehículo no me lo han entregado, no me lo han podido entregar porque la planta les
hace algunas preguntas referente al problema del carro y ellos tienen que verificar en ese momento. Es el proceso que ella me dijo que llevan ellos con la planta para tratar de dar una mejor solución y pues esto sea un poquito más rápido. Hace rato me llamaron y me comentaron también ese detalle, que siguen en espera de la respuesta por parte de la planta. Y pues el carrito va a estar hasta el lunes por lo pronto, debido a que hoy es sábado, trabajo en mediodía, domingo descansan, y el lunes pues me van a dar respuesta si el vehículo me lo van a poder entregar o se va a quedar ahí. Solamente espero que pues no se quede hasta las fiestas o fechas decembrinas, 25 de estos días o antes, porque ya ven que vienen los aguinaldos y hay que comprar algunos regalos, hacer pagos y todo ese tipo de cosas. Y pues la verdad sí voy a ocupar el carrito para moverme. Y pues otra es más que nada para informarle a ustedes que si su vehículo pues presenta el mismo problemita que el mío y aún tiene garantía, pues tengan en cuenta que se van a tardar algunos días. En mi caso pues ya casi va a ir una semana, que espero pues en el transcurso de la semana que viene se solucione ese problema sin broncas, sin fallas. Pero más que nada pues quiero que el carro también esté al 100, que no tenga problemas. Hasta ahorita los de la agencia han respondido bien, va un poco lenta la cosa, pero han respondido. Y pues no hay otra más que esperar, muñecos. Esta primera parte del video aquí se las voy a dejar. Ya a partir del lunes voy a empezar a grabar lo demás que vaya siguiendo, para que ustedes tengan en cuenta todo esto. Y pues aquí andamos, muñecos. No hay de otra más que aguantar y echarle fregadazos. Si les gustó este pequeño video de información, pues ahí háganmelo saber. Cualquier duda, opinión o comentario, ahí está abajo la caja de comentarios. Pues suscríbanse al canal y síganme en mis redes sociales como Reyes Valdivia. Y les mando un saludo desde aquí de Tepic, Nayarit. Se cuidan, se bañan y nos vemos en un próximo video. Adiós.